Atisat kusanartorsuit. Atisanik takutitsineq. Nipilersornerlu. Unnuk manna arnat angutillu pinnersorsuit. Atisanik ilusilersuisartut atisaarniarfiutillit takusaqarfigisassavagut. Aammattaaq unnuk manna tassa takusassagut tassaapput atisaarniarfiutillit Isaksen Design, Nuuk Couture, Flake aamma Inuit Quality of Greenland. Nuno, uanga qilanaarsuarpunga. Qilanaarpunga. Taama kusanartigineq ajorama alutorsaqaanga. Aallartiinnassaagut. Aallartinniarta. KNR-imiit nuannaarutigilluinnarparput unnummut atisanik takutitsineq pernaammik aallakaatileratsigit akunnernillu marlunnik toqqaannartumik aallakaatitsissalluta. Aap. Ja, taava unnugu aamma sisamariarluta SMS-ertitsissaagut. Tassanilu namminerisaminnik neqqiutillit tunissuteqarnerisigut pinnatassaqartassalluni. Taavalu pisarnitsitut KNR-iminngaanniit pinnatassaqartassaaq. Ja. Aamma. Aap. Taavalu aamma taakkua inuit sisamat makitaareersut. Taakkunani ataaseq 30.000-inik pinnatassaqassaaq. Aap. Unnuk manna nuannaarutigilluinnarparput Tornat appittussaammata. Tornat sapaatip akunnerata siuliani nutaanik saqqummersitinikuupput. Unnuk mannalu nutaat taakku appisimaassavaat pisoqqallu aamma appittarlugit. Tornat appitilerput takannalu atulerpaat illoqarfiup Amaqqui. Aaku illoqarfiup Amaqqui. Tassa aqqusernup naalagaarsui. Nunasavarsui qamasarlugit pakasarlugit ujaqqanillu nakatarlugit. Aqqutit aamma imasarlugit. Siunnerfigisatinalaarlugit. Nalunagu akeqatikavaarlugit ajugaasimaarlutik pisarlutik malarlutik. Aana timmiarsiumaarlutik. Allat tamaasa tiguarlugit. Porfigisatik illuarlugit aqqutit ingerlavissasuusutikkuarlugit. Aaku tallitit qullarlugit. Oqarlutik akeqasussarsuit. Ajortisaaniartut puussarlugit uterpusuullu tamaasa ikummarlugit. Aana naqinitiikkussangasoq illoqarfik qulangerlugu napasoq. Aana naqinitiikkussangasoq pisussat takutillugu ikualasoq. Aana naqinitiikkussangasoq illoqarfik qulangerlugu napasoq. Aana naqinitiikkussangasoq pisussat takutillugu ikualasoq. Takanani naqqaniittut qitsuattut kimmaattut persavortut nuakoortut sanngiitsut upanneqassasoralutik tamarmik sajuttulersiortut. Putsup iluaneqamavugut naamasinnaalereerlugit savaqalaavi. Naalliullutik qallortut nasippagut ingilluta qaqqaqaani. Pisuppugut allat tamarmik tunullugit sulimi allani anguniagaqaratta anginerusunik. Aqquterput aassunnilereerpoq uumasuutsinikuini. Niviukkat quperlugit salikkumaarpaat nungullugit aqqusaakkagut. Tammassaagut pisupereerpata tarrajutup iluani inuvugut. Aana naqinitiikkussangasoq illoqarfik qulangerlugu napasoq. Aana naqinitiikkussangasoq pisussat takutillugu ikualasoq. Aana naqinitiikkussangasoq illoqarfik qulangerlugu napasoq. Aana naqinitiikkussangasoq pisussat takutillugu ikualasoq. Inuunitsinni atisaqarnissarput pingaartorujussuuvoq. Ulluinnarnili atisarisartakkagut eqqarsaatigisarpagut. Kusanalaartunik atisaqarnissarput pingaartittarparput. Tamanna pillugu paasiniaalaarpugut. Agustina Møller, atisat qanoq pingaartitsigivigit? Pingaartorujussuupput. Aasakkut, ukiukkut, qanoq ittuussasut. Kalaallimmi meqqiinik atisaqarnissaq aamma pingaartittarpit? Pingaartittarpara assigiinngitsut soorlu iverutit imaluunniit kusassaatit imaluunniit atisat ilutsit. Apeqqutaasarpoq suut atorusunnerlugit. Poul Fly Berthelsen, atisat ilinnut qanoq pingaaruteqartigippat? Pingaartorujussuuvoq. Soorlu qanoq misiginiga, qanoq inniga, soorlu allaanerujussuusarpoq atisat pillugit. Soorlu qanoq? Soorlu imaattoq. Isikkui ingasannerullutik, iluarnerullutik. Soorlu tamakkua uanga apeqqutaatittorujussuugakkit. Kusanalaarnissat pingaartitariviuk? Ja. Aap. Soorlu qanoq kusanalaarnissaq? Qalipaatai taavalu isikkui. Qanoq isikkoqarneri, ja, taamatut. Hanni Sørensen, atisat illit nammineq qanoq pingaartitsigivigit? Pingaartittorujussuuakka, qanoq aamma imminut kinaassutsimut pingaartikkakkit uannut soorlu atisat iluartuussapput kisiannilu takutitsisut aamma kusanartumik. Taamatut. Kusanalaarnissaq qanoq pingaartitsigisarpit? Soorlu nammineq ima qanormaa, tassa imminut oqarfiginikuugama qaammatini ataaseq ingerlanerani marloriarluta kusanartumik atisaqartassasunga soorlu taamatut pingaartilaarlugu. Kalaallit tunisassiat, kalaallit mærki, qanoq pingaartitsigivigit? Assorujussuaq assut. Tamarmik ima oqarsinnaavunga tamarmik pigigikka Nuuk Couture, Isaksen Dahl, Baby Kimit. Assorujussuaq taakku pingaartippakka kalaallit atisaat isumaqarama aamma tapersersorlugillu pisiarissagigut, tassami tapersersuinerugama aamma. Anguteeraq Tue Kleist, atisat qanoq pingaartitsigivigit? Tassa pingaaruteqartilaajuttorujussuuakka, taamaammat juullingajaleriarmat misissivivunga. Tassa qatanngutigiit aamma eqqarsaatiginarnermik. Illit nammineq kusanalaarnissaq qanoq pingaartitsigivigit? Tassa pingaaruteqartittorujussuusarpara, arlaannik qaqqusagaangama kusanarniapalluttarpunga, misissiviniapalluttarpunga. Nuannertaqaaq, ilaana nuannertaqaaq. Aap, oqaatigisinnaavara SMS aallartippoq. 1717-imut SMS-ersinnaavusi allallugu show 1. Studiami maani pulaartoqartartussaavunga aamma ukulu unnuk manna pulaartorisassaavakka. Nivinnguaq Egede atisaqarniarfigiteqarputit. Nujalerisuuvutit Ulla Sivertsen atisanillu aamma ilisimasaqarluarlutit. Ilanngutassiami aamma uani oqaatigineqarpoq atisat inuunerminnik pingaartikkaat, atisat inuunitsinni qanoq pingaaruteqartigippat? Soorlu assersuutigalugu immaqa takorlooriminaatsussaq uanga atisaqarnanga issiassagaluaruma assersuutigalugu. Aamma uanga isumaqarpunga kinaassutsinniittartorujussuusut tamakkua atisagut. Soorlu uanga qanoq inninnik apeqqutaalluni qanoruna ullumi atisaqarniarlunga. Aliasukujukkaangama attuumalaarsinnaasut tamarmik iluarineq ajorpakka. Nuannaaruma, suguma, pigersuartarpunga soorlu massakkut. Maanngarnissannik qilanaarlunga, atisassakka aalajangerlugit soorlu. Pingaaruteqartorujussuupput ulluinnarni taakkua atisat. Taava kisianni tamatta pingaartitagut soqutigisagut taakkua assigiinngitsorujussuugamik. Inuit ilaat atisaniinneq ajorput, inuit ilaat atisaniittarput. Ulla, atisat qanoq pingaaruteqartigippat? Atisat uanni soorlu iluartut, nammineq iluarisat, taavalu soorlu, uanga soorlu nammineq assersuutigissaguma allaalaartunik uanga atorusuttarpunga. Soorlu uannut, soorlu ilaannikkut soorlu ullumikkut una pikkunalaartoq, soorlu allaalaartut nuannarisarpakka taavalu sukanganngitsut. Aamma angilaariarama sukanganngitsut iluarinerusarakkit orsutoqqoqqasaramigit. Atisat misigissutsitsinniippat? Ja. Uanga isumaqarpunga. Soorlu aatsaaginnaq eqqaasattuut, nuanniilliukujukkuma ilualaarsinnaasarput soorlu kajunngereqqajaasut, sukangasut. Kisianni aamma apeqqutaasarpoq, timerpununa qanoq akuerigipput. Sumununa killittugut uagut kinaassutsitsinni. Soorlu atisaarniarfimmi sulisuulluni malunnartarpoq. Inuit ilaasa qanorluunniit atisaqaraluaraangama ajorineq ajorpara, sukangappata, sukanganngippata, attuumappata, attuumanngippata, ila, tamatta assigiinngitsorujussuugatta tassani. Taava uanga imminut maluginiassaguma taanna, kinaassutsitsinniittorujussuupput. Uanga nuannarisarivara ulluinnarni kusanalaarlunga atisalersornissara. Allaalaartumik, ingammik Danmarkimiikkaangama qillalaaq atorujussuarsinnaasarpakka. Ja, kinaassutsitsinniipput, taamatut uanga isumaqarpunga. Uanga immaqa suliffinnut tunnganeruvoq, nutsat nippussuutinnginnissaat taanna. Kisianni soorunami aamma kusanalaarnissaq imatut soorlu. Kisianni ullut ilaanneqartarpunga soorlu misigissutsinikkaangata, ullumikkut ila marlunnik mikisuuteqarpunga, qasukujuppunga, ullumikkut ajunngilaq sinngusarpalaartunik atoraluaruma. Taamaakkaluartoq soorlu, alutornangaaravit, qujan sinngusikka, wow, kusanaq soorlu. Soorlu immaqa atisat ilaannikkut apeqqutaavallaarneq ajorput soorlu iluarigaanni imaluunniit soorlu namminiugaanni hvile i sig selv qanoq kalaallisut oqartarnerput. Imminut tatigaluni. Tatigaluni. Taava soorlu ilaanni atisat apeqqutaavallaarneq ajorput. Ilaannikkut soorunami apeqqutaasarput soorlu. Ja, apeqqutaavoq immaqa inuk qanoq strålernersoq. Una aamma qalipaatimmi. Kalaallit atisalersoriaasigut qalipaatit arlaatigut maliginiagaqarnikuugit? Ja. Nunatsinni soorlu qaqutigoorpoq ullatut taama qalipaatigitsigisunut atortarneq. Assersuutigalugu Danmarkimi atisanik niuerniaraangatta toqqagassarpassuusarput, qalipaaterparpassuupput ilumoortumik. Misilittartarparput soorunami taakkuninnga qalipaatigissunik piniarneq, kisianni nunatsinni tuniniarneri ajornartorujussuupput taakkua. Qalipaatit assigiiaarneruvugut. Amitta qalipaateqataaq qaqortoq, qernertoq ingerlarsuataarpoq, qasertoq ingerlarsuataarpoq soorlu. Oqartarput amerlasuut qernertut det dækker alt, qanoq taasarpaat. Tamaat assertarpaa. Ila. Ja. Ja. Taamaammat, ja, nunatsinni ajornarneruvoq qalipaatit taakkua. Kalaallit immaqa uagut qalipaatikinnerusunik ativisarpugut. Ja. Taamatut isumaqarpunga. Inummiit inummut allaavoq, kisianni ataatsimut isigissagaanni. Aap, taamaattoq. Nivinnguaq, Ulla, tassa unnummut atisanik takutitsineq ingerlanneqalerpoq. Aatsaat siullerpaamik taamatut takutitsilerpugut. Nunarput tamaat isiginnaartoralugu. Suut ilissut naatsorsuutigivisi? Ukua pissanganaqutigivaat aatsaavissuaq nunatsinni kalaallit meqqiannik timersuutinik taamatut sanasoqarnikuuvoq uanga eqqaamasakka malillugit. Taakkua takunissaat. Isaksen Designi nunatsinni najugaqanngilaq, kisianni atisat nunatsinni tuniniagaqivai. Inuitsikkut siammasissorujussuarmik tuniniaaffeqarput. Meeqqaniit utoqqarnut, inersimasut, arnat, angutit, ila tamarmik tulluarsagaallutik. Nuuk Couture taassuma ilisarnaaqutaa kalaalerpaluttunik atorneq. Pissanganartorujussuupput takusassagut, suunuku qalipaatit takulerigut, ilusit suunukua, uanga maluginiarujuttarakkit soorlu ulluinnarni tunisartakkagut tasisuaartut, angissutsit anginerulaartut, soorlu large, extra large, tamakkua ingerlanerpaaseqamik. Taamaammat uanga maluginiartarpakka sortaajukua sukangasut, suna atoruminarpat, qanoq ippat. Kalaallit amerlasoorpassuit amamakkaarujussuugamik. Tusaganuat. Ja. So, tamakkua ulluinnarni sullitagut tassa taamaapput. Taamaammat tamakkuupput uanga maluginiagassakka. Qalipaatsit formillu. Ja. Illimmi? Pissangageqaakka saqqummertassat, soorlu uanga nammineq atorusuttarpakka assigineqarpallaarnanga. Kisianni soorunami atoqquneqarpata atorsinnaavakka, aamma tapersersoqaakka nunatsinni atisaliortartut assorujussuaq tapersersornarpoq. Pissanganaqaaq takusassat, qilanaarpunga. Aap. Ja. Qilanaarpugut aamma uani maani. Oqaatigisinnaavarput unnuk manna meqqit sisamat peqataasapput. Makitsinikuuvugut kina siulliussava, tulliussava, pingajuussava, sisamaasavalu. Makitsinitsinni Nuuk Couture siulliunnikuuvoq, Nuuk Couture pillugu una takusaqarfigeriarlugu atisatnik takutitsisut aallartikkumaarparput. Nuuk Couture 2010-mi tunngavilerneqarpoq. Atisaliorfiullu Avittat isumassarsiorfigalugit ilisarnaatillip tunuaniippoq, arnaq aappaluttunik nujalik inussiarnerluinnartorlu Louise Lynge Berthelsen. Nuuk Couturemik aallartitsisup Louisep atisanik ilusilersuineq nersornerlu meeraanerminiilli aallutilerpaa. Tassami nersorneq anaanaminit ilikkarsimagamiuk annoraaliorneq meeraanerminiilli ulluinnarsiutigilersimavaa. Louise Lynge Berthelsenip atisaliani tassa Nuuk Couturemi tuniniartakkani nammineerluni ilusilersortarpai nunanilu allani mersortittarlugit. Assuataarutissalli soorlu nerersuarnermi gaalani atorneqartartut nammineerluni titartartarpai ilusilersorlugit mersorlugillu. Taamaattumillu Louisep qiortaanermut mersornermullu akunnerpassuit atorsinnaasarpai aamma sulinngiffeqaraangami. Namminerli oqarneratut suliarisartakkat nuannaralugit nuannertuaannarpoq. Louisep sullittakkani nammineq naapittarpai, sullitaalu tassaapput meeqqaniit utoqqarnut. Sullitakka oqaluttuaraangata atisamik kusanarnersaat Nuuk Couturemeersuusut assut nuannaartarpunga qujamasullungalu, Louise tulluusimaarluni oqaluttuarpoq. SMS aallartippoq. Periarfissaqarputit Louisep kavajaliaanik eqquinissannik. SMS-erit uunga 1717 allallugulu show 1. Tikilluaqqusiuk, Nuuk Couture. Tillykke, hvordan føles det? Dejligt. Nuanneqaaq. Nuanneqaaq. Assut. Tassa massakkut atisalit takuagut kusanarsuaartut. Qujanaq. Qanoq isumassarsisarpit taamani atisaliornissannut? Inuusunnerullunga attuumanerulaartut. Massakkut attuumavallaanngitsut. Taavalu soorunami qalipaatit massakkut juullilerpugut. Taamaammat kuultiliorpunga ataatsinnguamik juulit. Taavalu akuleriivakka soorlu nammineq mersornikuusakka taavalu aamma fabrikkiminngaanniit sanaat. Taava, taamani takutitsineq massakkut toqqaannartumik KNR aallakaatitsivoq Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Qanoq misigisimanarpa? Ajo. Naa, nuannersuarpoq. Kisianni soorunami annilaangalaarpunga unnuaq sinilluanngitsoorpunga. Aap. Ja. Kisianni kusanarsuarput. Qujanaq. Taava, taamani atisaliussagaangavit. Soorlu suna eqqarsaatigisarpiuk taamani? Soorlu. Taamani sanarusuppara. Kusanartut, arnanut tulluartut, uagutsinnut tulluartut, soorlu uagut poortuvallaanngilagut ila ugguuna anginerulaartarluta. Taamatut soorunami eqqarsartarpunga pingaarutittarpara soorlu taakkua. Ja. Taavami soorlu massakkut Kalaallit Nunaat tamarmi isiginnaarpoq. Soorlumigooq nunaqqatikka Qeqertarsuarmiittut. Atisaliarnik piserusussagunik. Ja. Qanoq ilillutit pisisinnaappat? Tassa nittartakkatsinninngaanniit innimiinnersinnaavoq. Kisianni aamma amerlanerit Facebookikkut allattarput. Tassuunga aamma Nuuk Couture malinnaaffigisinnaavusi, taavalu innimiinniillusi uanga akisartarpassi. Torrak. Qujanarujussuaq ilaagavit. Qujanaq. Aajuku naassussatit. Qujanaq, qujanarujussuaq. Nuno, massakkut ilissinnut nuulaassaagut. Aap, tassa maani nuannisariulippugut ilaa. Ja. Alutornaq. Alutornaq. Nuan. Suut maluginiarpisigit? Uanga una Louisa eqqaasaatut, poortuvallaanngilagut ugguunalu silinnerulaarluta. Atisanik taakkua takorsuataarpakka. Taavalu ataasiakkaat qalipaatigissuupput. Uku atisat takusagut Kalaallit Nunatsinni qaqutigoortuupput. Uanga isumaga malillugu soorlu qillarittorujussuaq, kjole aappalaarujuttoq, atequt siaangasorujussuaq. Taakkua, assersuutigalugu uanga niuertarfiutinni taamaattunik peqarpianngilagut. Kisianni immikkuullarissuupput aamma una torrassuataarpoq taamatut Louisap oqarnera, mikisunnguuvugut poortuvallaanngilagut. Taanna atisat ersersippaat. Taava aamma kisianni aappaatigut inissaqartippaa, attuumasut atorusuttartut. Ilutsit assigiinngitsut takinerulaat naannerulaallu. Arlaannik tupaallappit? Ja. Atequt kusagersuarpara taanna atequt. Taavalu nunatsinni qaqutigoorpoq aappalaarujuttoq tuniniarnissaa. Taava uani sanasimavaa aappalaarujuttoq, qillalaasorujussuaq. Aamma qillalaasorujussuaq qaqutigoortoq. Tunisarpagut kisianni aamma qaqutigoornerullutik. Sapiissuseqarnini tassuuna takutippaa, taamatut nammineq pilersitsilluni tuniniagassaminik sanatitsineq. Ulla, illit isigisatsinnik qanoq misigivit? Ateera Ulla nuimmat imaat una qaqugusattoq ugguuna avittaasartaleqaleriik. Meeraaninni utersaajusallunga allaanngilaq Askepottinuisoq. Soorlu, nuan, kaakkussaannaaq, soorlu. Taavalu aamma angissutsit angilaartut aamma pigigamigit. Taava soorlu uanga aamma atorsinnaasakka, ila mikisunnguullunga silillunga amaamanut inissalinnik aamma sanasimavoq. Kusanartorujussuupput aamma uku leggingsit, saneraani ugguuna avittattut isikkullit. Aamma taakku soorlu kusanartorujussuupput takusakka. Soorlu kialluunniit aamma atorsinnaasai. Aamma attuumalaartut, angilaartut, takisuunnaatsut. Torrallassimavai. Louise pikkorik, assut, assuutaanerupput, ja, ukua takusagut. Siulliit takutinneqartut. Ja. Tassa aamma pisiniartartup ataatsip oqaatigisimavaa Louisamut. Atisakka kusanarnerpaat Nuuk Couturemiipput. Nuuk Coutureminngaanneerput, taakkulu nivingarput. Aatsaat assuutit atortarpakka. Eqqorpa? Ja, uanga isumanni. Ukua aatsaaginnaq takusagut amerlanerpaat assuutaanerugamik. Uanga isumanni. Uku kamaassiat, ataaserlu takusarput ugguuna avittartalik. Taakkua ulluinnarsiutitut atorneqarsinnaapput. Taava kisianni ukua kalaalerpaluttuussuserput avittanik, ja, Louisap taassuma ersersikkamiuk. Taamaammat paasisinnaavakka kusanarnerpaatut inisseqqagaat nivingatillugillu. Kinaassutsitsinniippoq taanna avittat. Kalaallisuuniittarpoq. Illit eqqarsaatigivakkit avittanik silaqanngilatit. Aappi, ja. Taanna arlaatigut ilinnut qanoq isumaqarpa? Uanga nammineerlunga kusageqaakka assorujussuaq. Aamma takoqqaarakkilli Nuuk Couture saqqummiummagit kusagisorujussuuakka. Kisianni makkua soorlu utoqqaanerusut akerliulaarnikuupput, soorlu aanagigaluara Pisiillaamma akerliulaarnikuuvoq kisianni aqiliartuaarluni tassami piffissivitsoriartornerani nassuertalerpoq kusagalugit. Siullermik akerliukujoriarluni ilaa soorlu allanngutsaaliorlugit kalaallisut taamatut. Kisianni uanga nammineq kusageqaakka. Aamma uanga nammineq avittallattaartalernikooriarama taavalu isumassarsiorfigalugit soorlu ukua nutsanut klipseeraasannguit. Isumassarsiorfiginikuuara aamma Louisa. Kittallu Louisalu tassami. Isumassarsiorfissatsialaapput. Taava atisanut sumut inissinnersut aamma kusanartumik inississimagamigit. Isumassarsiorfiginarpoq. Aamma una paasinarpoq utoqqaq aanagigaluit ila, ullutsinni ineriartorneq sukkasoorujussuuvoq. Ja. Ja. Paasisinnaavakka uku utoqqaat malinnaaniarneri taavalu qanga perorsagaapput ataqqinnittussaavugut, allanngutsaaliissanngilagut, taamaaginnaavissaagut. Taava kisianni ullutsinni taanna allanngoraluttuinnarpoq. Periarfissagut nunarsuarmi ammapput, piumagaangatta. Tassa taakkua siuligut taamatut peroriartunnginnamik. Taamaammat massakkut paasisinnaavakka siuligut taamatut akerliusarpata kalaallisut avittat assigiinngitsunik annoraanni tunngasoqaraangat. Kisianni torrallassimavai Louisap, ja, ilaa? Kusanat. Kusanat. Aap, assut. Laila, taqqamaniipputit, qanoq errappat takutitsinikut? Tassa massakkut Green Roomimiippunga, massakkullu nikorfaqatigivara Ulla Lynge Heilmann aatsaaginnaq pisoqataaqqammerpoq. Ulla, qanoq misigisimanarpa? Nuanneqaaq, pissangarujussuaq eqqaariarluta soorunami kisianni aallartikkatta imaattoq ajunngilaq. Soorlu ajornannginnerusoq aallartereeriaratta annilaangarujussuaq eqqaariarluta. Kusanarsuarputit. Qujanaq. Qanoq misiginarpa atorlugit taakku? Ilumut nuanneqaaq. Assut kusanarnermillu neriortaraluarpunga ullut tamaasa atorsinnaallugit. Taavami imaattoq. Massakkut pisuppusi ila KNR toqqaannartoq. Kalaallit Nunaat takuaat. Aap. Tulluusimaarnarsimassavat aamma atisanik taama kusanartigisunut. Assut tulluusimaarnaqaaq aamma kalaalioriarami nunatsinninngaanniit ima sanallugit taavalu oqarneratut ima avittat atorlugit. Assut kusanarput. Aap, qujanarujussuaq. Taava massakkut SMS-erlutik makitaanikoq taassuarput. Tassalu Sofia Duelund Nuumminngaanniit, kavaajannapputit, pilluarit. Taava massakkut Nuunnumut. Aap, tassa eqqivisseqarpoq, tassa SMS ingerlavoq. Nuannaaqarpoq, tupinnanngilaq. Ja. Taamatut atisanik takutitsineq tupinnanngitsumik pissangasimassapput. Ja. Aamma paasinarpoq. Paasinarpoq. Ja. Siullermeerneq taanna. Sassarneq. Inuit isigerrattut. Taanna paasisinnaavoq. Illit pissanngikkaluarpit? Ilaana. Uanga aamma marluussagaluarpunga. Kisianni soorunami aamma pissangassagaluarpunga. Ja. Kisianni aamma nuannarisarakku killissaqaanngilaarlugu pilaarluni qeratavallaarnani tassami. Ja. Ja. Ineriartorneq. Ineriartorneq. SMS 1717 Show 2 ammarpoq. Tassani eqqivisseqarsinnaavoq Isaksen Designimiit 3000 kronit. Tassa Isaksen Designip iluani atisartaarusukkuit nittartagaani tassa 3000 kronimik eqqivisseqarsinnaavoq. Eqqaasitsissutigeqqissavara. Taakkunani SMS unnuk manna sisamariaq SMS-imi eqqivisseqarumaarpoq. Taakkunanilu 30.000-it ataaseq Pinnakkumaarpoq. Annertupput. SMS 1717-imut allaqattaarniaritsi allallugu show 2. Ja. Tassuugu nipilersortussagut tassaasut Malik Egede aamma Pilutaq Lundblad. Piareersimassapput ilaa. Ja. Ja, Tornat takanna. Allaqaqisullu malersulerlugit, aqunniarsaralugit, pisarlugit, umerlugit, susassarinngivillugu niaqulaarnaralugit, malittariuarlugillu soorlu paarsaralugit, ajortisaajuarlutik ajornerujumanatik, pilersaartuarlutillu uffasujumatik, pikunga inisereerlutik nuisanatik, isigineqalerlutillu soorlu susimanatik, imminut ikagisut, allanik qimmitsisut, nunaqqatit inorsalerlutillu uppisitsisut, kusanaruma musuni tamani qamiterisut, toqaanaraniluunniit nukissani nerisut, inuinik kiniaratillu maleqqusut, suna tamaat ajoriga aamma sukaseqqukkut, siumut isiginatik kingumut isigisut, oqalullutillu ingerlaqatigisigut. Inuiaat pitussimasutut nikinniaratillu maleqqusut, suna tamaat naaqisimallugu pisarmata. Ilaseqaqisussap ileqassigiit ammunutsuarlugit, kamassaqangaasiaginnanngortillugit kigutisi siulisi ikioqqusut tunukkut kapisarlugit, ikinngutit kiveqqusut kiinakkut qitserarlugit. Qaffigiuarlugit nunaasi tassani nammineq iliuuserisasi takorusunnagit pivusi nammineerlusi taamatut pinnavippusi, yeah. Sooruna taamatut pusisinnaamini nukisinnaluasi, suna tamarmi kingumut saappoq naamik taava suliasi, tunumut saagitseqqivilaarsigit taakku piliasi, sequmereernikuupput sorsutasi inoqatisi. Inuiaat pitussimasutut nikinniaratillu maleqqusut, suna tamaat naaqisimallugu pisarmata nikeqqissanerpugut. Isaksen Design 2002-mi Niki Isaksenimit tunngavilerneqarpoq. Arnallu taassuma arnaqatini atisaasiviinik allanngortitsisuusup ilaatigut ilingasunik nujaqarnini ilisarnaatigaa. Arnaq qungutsarissoq mersortartutut aamma atisanik ilusilersuisartutut Tuluit Nunaanni London College of Fashionimi ilinniagaqarpoq. Namminerisuminik atisat ilisarnaataannik ukiut 20 sinnerlugit pigisaqarpoq. Arnaavorlu imminut tatigisoq arnallu atisalersortaasiannik ilisimasalik. Nikip atisaliani pillugu ima oqaaseqarpoq: Minimalisme, nunat avannarlerniorpaluttut mersortartutullu peqqissaartuunissaq isumassarsiorfigisarpakka. Atisat pisariitsuussapput iluarinarlutik, atoruminarlutik, atorlugillu nuannersuullutik. Isaksen Design piujuartitsinissamik tunngaveqarpoq. Atortussianik avatangiisinut mingutsitsinngitsunik atuisuulluni. Maanngaannartitsinissamik mingutsitsinermillu annikillisaanissamik siunnerfeqarluni amerlanaarinaveersaarluni tunisassiortarpoq. SMS aallartippoq. Isaksen Designimiit atisartaarsinnaavutit 3000 koruunip nalinganut. SMS-erit uunga 1717-imut allallugu show 2. Tikilluaqqusiuk Isaksen Design. Well, when I see you, you make me lose all control, like a fire burning deep in my soul, yeah. And when I feel you, it feels like I'm in heaven. It goes on forever like a diamond or gold. And when I hear you calling, it's like heaven. I wait there forever till I'm out of the cold, yeah. And when I hear you calling, I'm in heaven. We'll be there together. No, I won't be alone. Well, when I see you, you make me lose all control, like a fire burning deep in my soul, yeah. And when I Tillykke. Massakkut nalunaarutigilaassavara, massakkut qallunaatut oqaluttussaagama. Taava nutsertarumaarpakka oqaatigisai. Niki, tillykke. Hvordan føles det? Tusind tak. Det føles mega, mega godt. Jeg er så glad, og jeg har glædet mig så meget. Så vi har lige set din kollektion. Kan du fortælle lidt om det? Jamen, altså, min kollektion er delt op i to lejre, og den ene er, jeg har åbnet mit værksted igen i København, hvor jeg laver unikamodeller og tager imod bestillinger på mål. Og det er navnlig meget de modeller, som er lavet i uld og sæl og rulam. Og så har jeg min basislinje, som er en, jeg producerer i Portugal. Så der er ligesom to nye linjer i den her kollektion, som jeg lige har vist. Aa, tassa Nikigooq massakkut pisiniarfinni imaluunniit atisaliortarfini Danmarkimiit ammaqqinnikuuaa. Tassanngaanniillu bestiliisoqarsinnaavoq atisat, tassami illit naammagisarnik, tassami ilinnut sanaat. Taavalu aamma massakkut atisannguit assigiinngitsut takuagut aappaagooq aamma bestilerneqarsinnaapput nittartakkakkut. Hvordan får du din inspiration til at lave sådan noget tøj? Jamen altså, dels så kigger jeg jo selvfølgelig internationalt på modeverdenen, hvad der rører sig på modescenen, men ellers så rejser jeg rigtig meget hjem og er meget optaget af min kultur og min baggrund, og kan godt lide at bruge nogle af vores fælles symboler til at udtrykke mig, og kan godt lide at arbejde med det grafisk. Jeg er meget optaget af grafisk design og tekstiludvikling. Så på den måde så prøver jeg at lege med former, og kan godt lide, at der ligesom er den synergi i linjerne, ja. Tassa atisaliornermini Niki oqaatigivaa isumassarsiortarpoq aallarluni, Kalaallit Nunaannut uterluni, taavalu soorlu assigiinngitsut Kalaallit Nunaannut attuumassuteqartut atortarlugit. Taavalu aamma silarsuarmi nunarsuatsinni atisat atorneqartut tamakkua malinnaaffigisarlugit. Hvis man har lyst til at bestille dit tøj, ja, fra Grønland, ja, hvor kan man købe det henne? Jamen altså, dels så har jeg jo en hel del forhandlere rundt om på Grønland. Jeg ligger i Dorrak Fashion-butikkerne, jeg ligger i Navarana i Tasiilaq, og jeg ligger i, hvad hedder det, Lufthavnsbutikken i Kangerlussuaq hos Albatros. Jeg har fået to nye kunder på den her tur. Og så har vi jo en webshop, der hedder isaksendesign.com, som har vækstet de sidste 5 år. Og vi er altid klar til at hjælpe, og I skriver bare, hvis I har spørgsmål. Tassa atisaatai pisiarineqarsinnaapput soorlu Kangerlussuarmi Albatrosip pisiniarfiutaani mittarfimmi imaluunniit sineriammi aamma Torrammi. Torrak Fashionimi aamma pisiarineqarsinnaapput. Taavalu hjemmeside, hvad var det nu, jeres hjemmeside hed? isaksendesign.com. .com. Tassa tassannga tak, fordi du gad at være her. Og tak, fordi jeg måtte komme. Ja. Jeg er meget glad. Tak. Nuno, massakkut ilissinnut nuinnarpugut. Isaksenimut qujanarujussuaq. Tamakku kissassimaarpasippugut. Ja. Sinngitaaqarpasippugut. Ja. Qanoq ippisi, suut takuarput? Uani uanga maluginiarneruakka atisat taarnerusut. Nunatsinni aamma atugaalluarput taanna isortunneqarsinnaanngilaq atisat taartorujussuit. Taava qungasequtit sialitut ittut taakkua aamma atugaaleqaluttuinnaramik, qarliit læder amit aamma taakkua ullutsinni atugaaleqaluttuinnarnerat uani aamma ersersiinnarpaa. Ui, imminut qiviallattaavugut ilaa. Ja. Suut illit maluginiarpigit? Qaqortoq poncho taanna nuimmat imaappunga. Wow, siullermik qungasequtitaa takugakku, kaapikkunaq. Tassami aatsaat takugakkit, taava taanna poncho qaqortoq, kaakkussaannaaq, taavalu allai, soorlu tunniit kakiornerit, inuit kakiornerit, soorlu kusanarsuarput, Louisamut sanilliullugu qalipaateqannginnerulaarput kisianni susoqartorujussuuvoq aamma, qernertut qaqortut, ilutsit assigiinngitsut uanga aamma atorluarsinnaavakka. Tamarmik tassami kusanat, pikkunat, qalipaatiginnerpaarsuunngikkaluarlutik. Uanga soorlu nammineq qernertuinnangajaavinnik atisaqarpunga. Aamma unnummi oqaraluarpunga qernertumik kjoleqassallunga. Kisianni unnussaariakka, nå ja, soorlu. Aamma kusanalaarusullunga unnummut. Aamma Nikkip imaattoq qanormaa designi aamma kusanaqaat ilusai imaattuilu allaalu, kalaallinik aamma tulluartorujussuupput. Tamarmik, kikkut tamarmik atorsinnaarpasippaa aamma. Tassa Nikki ukiuni 22-ni massakkut ingerlavoq. Atorneqarluartullu ullutsinni aamma takuneqarsinnaasarluni. Uku qalipaatit oqaatigivat nammineq kalaallit uagut qalipaatigissaarpallaanngitsunik atisaqarpugut. Nikkip nalusimarpasinngilaa? Ja, tassuunatigut ersersippaa. Amerlanerit immaqa tamarmik isertoqernertoqarput. Tassami qalipaamik allamik ilalaaginnarlugu qaqortumik imaluunniit aappaluttoq. Taakku tuttutut, tuttut nassui, umimmaallu nassui tassani qalipaatit allaanerulaarlutik. Taavalu ammalortut. Taakkua aamma designigaanni qalipaatit allaaqqutaallutik. Isaksen, tassa siulliit takusarput Nuuk Couture assuutaapput. Uku kikkunnit atorneqarnerippat? Maluginiarnikuuisi? Isertoqarnertut taakkua tuttut nassui allalli uku attariit soorlu eqqaasara taanna sinnguserpalaartunik atorlugu suliartorput. Soorlu sinngusaalluarsinnaallutik kisianni aamma assuutaasinnaallutik. Taannartaa torrassuarpoq. Imaattulaartorpunga. Ulluinnarnilu aamma atorneqarsinnaallutik. Tassami. Uku akuleriipput uanga isumanni. Soorlu Nuuk Couture, taakkua assuutaanerupput takusagut malillugit. Taava una Isaksen Designi, ulluinnarsiutaasinnaapput, assuutaasinnaapput, aamma, qanoq taasarpa, eqqissisimaarutit aamma atorneqarsinnaapput taakkua attarilaat. Assigiinngitsorujussuupput. Puisip amillit aamma takuvarput. Ja. Taakku arlaatigut maluginiarpit? Ja. Imatut uanga Isaksen Designimik takunikuuvunga kisianni aatsaat taamak motivutigisunik qanoq taasarpaa, kavaajaq. Taamatut sanasimasoq aatsaat takuara, kipparissulersorlugit, amit assigiinngitsut atorlugit, taanna kusanarsuataarpoq. Enkeltiulluni kisianni pikkunaq kusanarsuarpoq. Susoqarluni, ila. Enkeltiulluni kisianni aamma susoqarluni. Alutorsavissorpugut. Suu. Aap, siunissami qanormita takusarumaarparput? Isaksen, atisaliaanik, nikissimasoq takusinnaavarput ilaa oqaatigivat siornatut allatut suliaqartarpoq, massakkut allatut suliaqarpoq. Siunissami qanoq naatsorsuuteqarpit? Tassa taanna pissanganalaarpoq. Uanga isumaqarama ullutsinni suna tamangajammisukkakka soorujussuarmik nikeqattaarami. Taanna malinnaaniarneq. Soorlu atisat atugaasut allanngoraluttuinnarput. Qarliit silittorsuit uteqqipput, qanga atortarnikut ila. Taamanikkussamummita suna utissava, sumummita alianaassaagut, imaluunniit taanna ukkatariinnassanerpaa atisaliortarnini imaluunniit allanngortilaassaaq. Nalunalaartoq taanna naatsorsoriminaalaarpoq. Illimmi siunissami arlaannik Isaksenimik naatsorsuuteqarpit? Pissangagilaarpara aamma oqariarmat nunanut allanut angalasarluni, imaattoq isumassarsiortarluni, soorlu nunanut allanut aamma malinnaanera malunnarpoq, allanngorujussuanngikkaluarput kisianni allanngortoqarpoq. Pissanganarpoq siunissami angalasimariaruni suut maanga angerlaakkumaarnerai. Aamma una pissanganequtigivaa uagut nunani allani kinguarsimalaarnerusaratta. Aamma nujat tungaatigut. Ja, taava malunnartarpoq. Yes, aap. Isaksen Designimik tassa takutitseqqammisut akornanniipputit Laila, ilaa. Pari. Laila. Aap, tassa massakkut Pariit nikorfaqatigivara, aatsaaginnaq aamma pisoqataaqqammerpoq. Pariit, qanoq misigisimanarpa? Nuannersuarpoq, assorujussuaq. Pissangariarsinnarluta qamunngaratta soorlu suna. Aju. Suna. Kusanarsuarsuarputit. Suunuku atoritit? Isaksen Designip una Nikkip nammineq mersugarivaa. Suna taama assamminik una mersugarivaa kavaajaq. Kusanarsuataarpoq. Ullimik aajuna kaasarfittaqarpugut aamma. Pissulerassi tassani tulleriiaarlusi eqqarsaatigivisiuk Kalaallit Nunaat tamarmi massakkut isiginnaartut? Naamik. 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 Naamerujussuaq. Eqqarsaatigileraluarakku pissangavallaalerama, qiterujuuleratta aaqqippoq. Tassa torrassuaqqusi, qanorippa taamannak Isaksenimik pisulluni? Tulluusimaarnarsuataarpoq. Siornatigut aamma ilaareernikuugama. Taamaammat tulluusimaarneriaqqiinnarpoq. Arnarpalunnarnermik atisaatai. Suu. Qujanarujussuaq apersorsinnaagakkit. Uangalu qujavunga. Taava massakkut SMS-ertuni show 2-mi ajugaanikoq. Trrrring. Piareerpisi? Ja. Heidi Terkelsen, Ikerasak, pilluarit. Nuno. Aap, SMS-ertumut, ja, pilluaqqusivugut, eqqaasitsissutiginnassavarput, tassa SMS 1717-imut allaqattaarniaritsi massakkullu allallugu show 3. Flykickit tullinnguupput, taava Flykickинniit aamma gavekorteqarumaarpoq 3000 kronip nalinganut. Eqqaasitsissutigeqqissavara, SMS-erissi 1717-imut show 3-millu allallugu periarfissaqarpusi unnuup naanerani 30.000-imik eqquinissassinnik. Appittugut, Tornat. Qanoq oqaasertalersinnaavarput? SMS-ilaariarlunga 30.000. Tornat. Ima unnummut appimmata assaat pikkorik imaattoq rappersinnaaneri ka pikkorinaaqaaq uanga sukkas tassami ka pikkorik. Uanga una isiginiarnerusarpara tarpara taallaata imai. Ullutsinni nipilersornikkut tikkuartuineq, uparuaaneq, imaluunniit oqariartuuteqarneq, immaqa taama oqaatigaanni kusanarnerussaaq. Assigiinngitsunik qiimasunik peqarpoq, tikkuartuisunik peqarpoq, qiimmassaatinik peqarpoq, soorlu F1-ikkut, Herbalaffikkut, sorpassuit, assigiinngitsunik taamatut ullutsinnut malinnaasorujussuartut taakkua uanga taalluarsinnaavakka. Taallaasiammasipput. Aap, atagulu Tornakkit tusarnaariartigit appissavaat Qajua Pujualu. Ingigileqqarsaatiteqamillugit, tupajakeriarlugu, arfininngueqqaqillugit, qissatigiinnarnagit pinikkukaseerlugit, qangali asuli kinguarsaatigisimasatit peerlugit, ilumoorsaarfigivallaarnagu inuuneq qatsereqqigit, sortissorliunersoq soqutiginagit killilernagit, sumut tamaanga paajakkueralaarluni sanipulaarluni, siunissamut pilersaarutit puiulaarlugit, eqqarsarpallaarnak pissussanik ajortunik, suna tamarmi qaangiukkumaarami qanittumi naaggaartut atuiffiginagit nukissanik, ajugaasimarniartugut una ilaassavit, unnuk atorusoorlu ulloq naggataaq, utimut qiviaraanni puiunaatsunut ilaassaaq, oqaasissaqanngikkuit ajornerussaaq, qaangiutereerput oqaannarina qujanaq. Pereersutalaarlugit, pisoqimalaarlugit, qasuersilaarta. Ajortigut tarnilu tigullu pialaarlugit, qasuersilaarta. Yeah. Taamaammat Qajua Pujualu. Qajua Pujualu. Taamaammat Qajua Pujualu. Qajua Pujualu. Yeah, tassaniikkami Qajua Pujualu. Nalunagu sumiittoq ajugaasut numatut pisimasut pereersut kingumut uterfiginagu, pisussaqersiginagu, qunulerfiginagu, qatsereqqissaamik misigissutigut qamilaarlugit, tamakku tusianiutit uuliatilaarlugit, ajunngilaq sikaarsuit nungunnigammisaarlugit, akerleralutalu pisut uumilatilaarlugit. Immererujoq isikkagut qaqillugit, angussagut anigorarnikuusagullu pillugit. Piititaallat mikrofonilu neqitaaralugit, oqaasissagut anisillugit meriaralugit, pisimasut ajortuliagullu iperarlugit. Nikinnissaq pilertut tupinata nikerartumik, kingumut puulukerfigut tamaasa nunguterlugit. Naggataanilu kasullu tamatut suserlugit. Pereersualaarlugit, pisoqimalaarlugit, qasuersilaarta. Ajortigut tarnilu tigullu pialaarlugit, qasuersilaarta. Yeah. Taamaammat Qajua Pujualu. Qajua Pujualu. Taamaammat Qajua Pujualu. Qajua Pujualu. Pereersualaarlugit, pisoqimalaarlugit, qasuersilaarta. Ajortigut tarnilu tigullu pialaarlugit, qasuersilaarta. Yeah. Taamaammat Qajua Pujualu. Qajua Pujualu. Taamaammat Qajua Pujualu. Qajua Pujualu. Flake. MVMT 2022-mi pilersinneqarpoq. Pilersitsisuuppullu uku arnat marluk, tassaasut Maria Motzfeldt aamma Maria Krøden. Arnat uku pilersitsisut nammineerlutik timersortartuupput. Taamaalillutillu timersortartut suut atorfissaqartittarneraat ilisimalluarpaat. Flakemik meqqillit atisaliat timersuutaapput. Atoruminaramik timersuutaaginnaratik ulluinnarsiutaalluarsinnaapput. Flake timersuutit saniatigut kavaajanik timersortillunilu atortunik soorlu imarfinnik aaqqataasanik allanillu tuniniaasarput. Flake tassaavoq oqaatsip Snowflakep naalisarnera. Kalaallisullu nittaalamik isumaqarpoq. Flakemillu taaguusiineq pilersitsisunit ima oqaasertalerneqarpoq: Nittaallat tamarmik immikkut iluseqartiternerannik aallaaveqarpoq. Soorlu aamma inuit tamarmik immikkuullarissuusut. Flake 2022-mi pilersinneqarpoq. Flakemik piginnittut nioqqutissanik misileraareeramik nioqqutissat siulliit 2023-mi tuniniaalerput. Flakemiit atisanik 3000 koruuninik eqquerusukkuit massakkumiit SMS-erit uunga 1717 allallugu 73. Maanna tikilluaqqusigit Flake. This uprising was a long time coming. Halløj. Qanoq ippit? Nuannisaqaanga. Aap. Ja. Aamma kusanarnermik pikkorinnermik. Ja. Torrapajuk takutitsinersi. Qujan. Imaattoq, Flake Movementimut suna imaattoq oqaluttuassartarigaa? Flake Movement eqqaavaa aatsaannguaq nittaalaavoq. Kisianni Snowflakemik atsiinnarnagu Flakeiinnarmik atsernikuuarput. Taava imatut eqqarsarluta, nittaalat tamarmik assigiinngitsuupput, soorlu uagut inuit aamma assigiinngitsuusugut. Ja. Imaattoq, illit Flake Movement kisimi illit piginngilat, aamma Maria Grøthe tassaniippoq ilaa. Ja. Massakkullu maaniinngilaq VM-eriarnikuugami. Ullumikkuffaa aallarami. Aappi. Ja. Taava atereerikkassi, isumaqatigiittuaannaappisi atisat taakku sananerini? Immaqa atigut kisimi, ata qanoruna. Sukkut tamatigut isumaqatiginngitsorujussuusarpugut. Immaqa atigut, aterput kisimi assigiissutigivarput. Immaqa taamatut. Så Maria nuannarisai, soorunami uanga nuannarisarpara, kisianni soorlu assigiinngitsorujussuuvugut. Immaqa taamaattoq aamma, qanoruna. Iluatsittutut uanga misigisarpara, assigiinnginnerput una nukittoqqutigigatsigu aamma. Aap, nukittoqqutigivarsi. Aamma uani timersortitasi nukittorsuarput. Tamakkununnga, taamannaguna timersortartunut sanaasi. Imaluunniit kikkulluunniit atorsinnaavaat? Nej, kikkut tamarmik atorsinnaavaat. Imaanngitsoq aamma soorlu Maria crossfitsertarpoq. Uanga aamma crossfitsertarpunga, kisianni taamatuunngitsoq aamma fitnessertartut, yogartartut, arsartartut. Assigiinngitsut tamarmik eqqorniarsarisarparput. Taava isumassarsiortarpisi qanoq soorlu aamma massakkut taama sanassooq, imannak qalipaateqassaaq, imannak soorlu? Tassa isumassarsiortarpugut, taavalu soorlu nuannarisarput aallaavigalugu sananiarsarisarpugut. Taavalu aamma nuannarisarput aamma assigiinngitsorujussuugamik, Assigiinngitsorujussuarnik sanasarpugut. Aa, tassa takusinnaavarput assigiinngitsorpassuusoq tassani maani takutitasi. Illit nuannarinerpaasaqarpit takutitarneq? Eqqaalaarsinnaavara soorlu Pipaluk atorpai, nutaaliagut, suli saqqummernikuugitit. Taakku assut nuannarivakka aamma qalipaatigikka. Ulluinnarni uanga qernertunik atortorujussuusarama taava soorlu timersornermi qalipaatiginnerulaarlunga. Immaqa taavalu kavaajaliagut aamma, aamma nutaap taakku suli saqqummiunngitsut aamma. Taava nutaaq massakkorpiaq aatsaat takuneqarpat? Ja. Ja. Pissanganaq. Ai, torrak. Ja. Assut torrassuarput sanaatit. Aa. Taava soorlu ilissi atisaliasi. Pisiarineqassagunik. Ja. Qanoq pisiarineqarsinnaappat? Torrak Fashionimi pisiarineqarsinnaapput. Maani Ilulissani Aasianni, Qaqortumi, Maniitsumi, eqqaavara Aasiaat aamma. Ja. Ja. Aasiannilu. Ja. Sisimiunilu. Aap. Ja. Aamma Danmarkimi, ila? Ja, Danmarkimi, eqqaalaarsinnaavara aamma webshoppi, Pisiffik webshoppia uku ammartussaavoq. Tassani aamma pisiarineqarsinnaapput. Aa. Taava Danmarkimiikkaanni uagut webshoppitsinni. Okay. Taanna matoqqatipparput maani Pisiffikkut suleqatigeriaratsigu. Aa. Ja, unammillerniarnagit tassa uagut Danmarki taava. Imaluunniit nunat allat taava. Aa. Pisiffikkut maani. Taava imaappoq, Kalaallit Nunaat tamaat, sineriak tamaat, bestilliisinnaanngussaaq qanittumi. Ja. Tassa ullut uku. Ullut uku. Inissiliivippoq. Aa. Neriukkaluaratta ullumikkumut inissereersimassasut kisianni inissiliivippoq. Inissiliivippoq. Immaqa aqagu. Immaqa aqagu. Qujanarujussuaq. Ilumut aana eqqaaqilaartigu. Qanoq isumassarsiariviuk taamani atisanik takutitsissallutit? Aatsaat uanga takuvunga taamani atisanik takutitsisut. Taava eqqarsaratta taanna ila modeshowertuni, qanoruna catwalkertarput. Taava uanga timersuutaariarmata taava timersornissarput. Atasami. Eqqarsarpugut timersorniarluta. Taavalu aamma soorlu uani atisalersoqattaarnatik maaniiginnarlutik. Ja. Tassa. Aamma Maria Bringeriarama oqinnerulaarniassammat. Taava imaattoq. Kingulliit takuneqarsinnaapput qasujartuaartut. Ja. Uanga aamma isiginnaarlugit kiagoriinillunga. Uanga uani tungaanut. Qujanarujussuaq takkussinnaagassi. Ilissilu. Torrassuarput. Qujanarujussuaq. Qujan. Nuunu, ilinni. Ai, uagut maani aamma timersoqataavugut, taava pikkusussuataarpugut, suunuku takigipput, Ulla Sivertsen. Timersuutit kusanartut, aamma aatsaat paasivara sunaaffa aamma angisuunik, tassami immaqa aamma. Tassa angisuunik størrelseqartoq. Uanga isumaqaraluarama alersiitaa kisiisa naammagalugit. Kisianni soorlu Vivi atugaa Qaqortoq uunga imaalaarnera soorlu annoraamut aamma inspirererpasilaarluni taannartaa aamma kusagivara. Uanga aamma nammineq mersoraangama annoraalioraangama taamaattuusaramik soorlu uppatai nuisalaarlutik ammuulaarluni. Soorlu taanna tuiluara torragersuarpara. Taava aamma angilaartunik imaat størrelsinik peqartoq sunaaffa. Taava inuunerup tulliani timersuleruma. Timersulerutta. Ja, kisianni misissorusunnarsipput. Ja. So, qujanaqaaq aamma unnummut saqqummertut, immaqa uattut soorlu timersorpianngitsut, imaallaat aamma paasivaat, tassami takullugillu. So. Nivinnguaq, qanoq ippa, illit qanoq igivigit? Nuannareqaakka, aamma kusageqaakka. Ingammik aamma kavaajanissimasoq. Tassani ersersiinnarpaa taanna meqqi ingerlalluartuusoq. Amigaatsigilaarpara una ila, timersornermi uanga imminut assersuutigalunga timersornermi aallartinniaqqaa suli aallartinngilanga. Crossfitsertarnikuuvunga kisianni aallartinniarneq taanna artornartuugami. Ajukkunnartuuvoq inoqatinut. Nammineq soorlu naluakka qanormi iliussagama, kiamik ilitsersuutissagaminga. Taava uani una kusanaq torraqutigivaa, soorlu angerlarsimaffimmi arlallit atorneqarsinnaapput. Majuartarfik imatut ammukaqattaarsinnaavugut. Plankersinnaavugut, soorlu assigiinngitsutigut. Taakku, uku uanga imminut tatigisorujussuartut isigivakka. Tappaarlakajaateruusaarlutik takutitsillutik pisullutik timersorlutik ila. Ja. Nunatsinni aatsaat tusarpunga uanga timersuutinik taamatut saqqummersitsisoqartoq. Immaqa oqartoqarsinnaava sapiik. Ja. Ukua ila, Inuppassuusugut imaattarpugut iluarisagut atuinnaaveqattaarlugit. Uagut atitassinnik atortarpunga timersoraangama taava atitassat. Timersortartorpassuit iluarisaminnik atorput. Taava ukua sapiissuseqarlutik taamatut saqqummernerat sapiittorujussuuvoq aamma, nasaarfiginaqaat qanoq taasarpaat. Ja. Soorlu uanga nammineq atisaliortarpunga allanillu assigiinngitsunik sanasarpunga. Eqqarsaat imaaginnaavittarpoq suna suli sananeqanngilaq, suna sananeqanngilaq soorlu. Nutaaliorniarsariinnaavilluni taava Mariakkut Marialu imaat taamatut imaattornerat qanormaa taasarpaat. Pilersitsinerat. Pilersitsinerat, torrapput aamma. Sapiipput aamma. Nivinnguaq isumaqatigivara tassani. Mariap aamma oqaatigivaa, Maria Marialu inuttut assigiinngitsorujussuupput, taanna nukittoqutigigaat. Ja. Paasinarpa? Paasinarpoq. Aamma angusaqarluarnarnerusarpoq suleqatigilluni isumaqatigiinngikkaanni naapinniarsaraluni, kompromiserluni soorlu. Ja. Naapinniarsaraluni angusaqarluarnarnerusarpoq aamma taamatut uanga isumanni. Soorlu kisimiikkaanni angusaq immaqa annikinnerusarpoq naluara. Kisianni soorlu illuatungeqarluni eqqarsaatigisimanngisakka uuma eqqaagai. Aa, ja, torrak. Soorlu immaqa isumaqataanngeriarluni soorlu tassami naapilluni. Nivinnguaq uku nammineq Marialu Marialu timersortartuupput. Timersortartuunera una arlaatigut aamma immaqa iluaqutaasimassaaq. Ja. Ila nalunngilaat nammineq timersorunik suna iluarigaat. Soorlu timersortarfimmi assersuutigalugu uanga taamanikkut timersortaqallarama, atasorujussuuvugut. Oqaloqatigiittartorujussuuvugut. Taamaalillutik uku timersortartuunerat ilimagivara, oqaloqatigiilluarnermikkut, assigiinnginnermikkut, angusaat annertoorujussuusinnaasoq. Piffiit ilaanni unamminartarsimassaqaaq assigiinngippallaarluni. Taava kisianni kingunerini angusaq annertunerusinnaalluni. Kisianni uigalu assigiinngitsorujussuuvoq. Pitsaaquteqarpoq. Ja. Ja, tassa taanna, ila pitsaaquteqartarpoq. Assigiinngitsorujussuulluta taava kisianni naapiffeqarsinnaavugut naggataani. Aap. Taavalu angusaq annerusinnaalluni. Aap. Laila, uku timersorsuataarnikut akornanni immaqa aamma kiageqataavutit. Ja, tassa massakkut Flake Movementiminngaanniit arnat angutillu massakkut isersimaqatigivakka. Massakkullu oqaloqatigissavarput Vivi aammalu. Qanoq misiginarpa? Nuann, pissanganaq. Pissanganikuugatta tamatta sivittalaamik. Kisianni nuann taakku træneqatigalugit. Ja, pissanganaqaaq, kiaginnaqaaq trænerluni tassami, og så skulle gå på samme tid. Eqqarsaatigivisiuk aallartiliivinnissinni, Kalaallit Nunaat tamaviisa isiginnaartoq? Naa, uanga taamatut eqqarsarnerusarpunga. Pissanganeruleqinagama astmamedicina nassarlugu isinnginninni. Kisianni, ja, eqqarsaatiginersaaqqissaaq. Pissanganermut, ja. Illummi. Assut ulloq naallugu ippassarmi pissangaleriarlunga soorlu. Eqqissisaarniarsassaq ulloq naallugu soorlu. Okay, luk øjnene. Slap af. Aamma soorlu tusapajaarik puiupasittarsimagisi trænernissaq sussuugama maanna? Aap, ja, soorlu der lige på et tidspunkt så eqqarsarnarsuataarluni. Okay, sussuugama maanna maani. Taava lassi qiviaqattaarlugu, så prøv at få øjenkontakt. Taava allamik isigerpiarlunga. Okay. Ajunngilaq, jeg finder ud af det. Taava qanoq ippa, modesioortareernikuusimassuusi aamma siornatigut. Naamik, modesiornikuunngisaannavippusi. Aatsaat siullerpaamik. Kalaallit Nunaat tamaat isiginnaartuliullugu. Ja, tassa Maria allammat, imaanngilaq timmisartumut ikilerlunga. Ilaassavit, ja, taava timmisartumut ikereerlunga imaallunga sunaana aamma angerfigigiga timmisartumut sivisaarujussuarmik timmisartoreerlunga allaffigivaarmikkama. Sunama sulertugut. Kisianni ajunngilaq, ajoraluanngilaq. Aap. Ja. Tassa, ja. Aap. Imaattoq. Trænertarpusi ilissi ilaa. Qanoq ippat uku trænerutigalugit atisat? Ukua iluarsuataarput, aamma kvalitetiaas iluarami imaat soorlu anersaarluarsinnaalluni soorlu. Ilaasa træneristit kiagilluni soorlu, så bliver man sådan lidt klamset, kisianni ukua man ånder fint med det. Uanga aamma iluarersuarpakka angivallaannginnama. Taava uannut, qanoq, de passer rigtig godt på mig. Taavalu ernumanarneq ajorluni, soorlu squatteraangami akimik ersinnissaa, imaluunniit nuisoqarnissaa, nueqqusaanngitsunik, taakkua ernumassutigisariaqarnagit assorujussuaq iluarpoq. Aap. Qanorippami massakkut tassa naammassivoq. Ja. Ima pisoreerpusi, imaluunniit trænereerpusi. Pilluarpisi imaluunniit anersaartorsinnaanngorpisi? Tassa pissanganaq soorlu eqqissivoq massakkut nuli overstået, siullermik soorlu op til pissangagaluttuinnarluni, taava kisianni nalunagu soorlu med nogle andre ting. Ah, når det er overstået, så bliver det sådan, ej, hvor er det egentlig fedt, det kunne man da godt gøre igen. Oqiliallannaqaaq naammassilluni assorujussuaq. Kisianni nuannisaqaanga. Aap. Tassa taanna ilimagivara uku inuit ilagalugit nuannisartussaallunga. Kisianni ilimagisanni nuannisarnerujussuuvunga. Ja. Qujanarsuaq apersorsinnaagassi. Kusanarsuarpusi tamassi. Taava massakkut SMS-imik eqquisoq show 3-mi. Trrrring. Mina Hansen, Aappilattoq Upernavik. Nunu, ilinnut. SMS-imik eqquisoq pilluaqquarput, eqqaamallugu 1717-imut SMS-ersinnaagassi suli show 4-lu allallugu. Tassa 1717-imut SMS-erniaritsi allallugulu show 4. Kammakkiit, naammassiartorpugut. Kingulleq, ja, Inuit Quality of Greenland tassuugu takusaqarfigissavarput. Ulla, nujat aamma maluginiarpatit, qanoq ippat? Nikki qanormaa, Isaksen Designimi enkeltiupput nujai soorlu tunumut qilerlugit. Taava pinnersarnerit pikkunalaarlutik. Atisat tassami. Nujai susoqarujussuanngilaq, taava taamaasilluni aamma imaat nutsap tillinngilai atisat takutitassat. Soorlu taamatut. Nassuerutigissavara Louisami atisat isigingaarakkit nujai maluginianngitsoorpakka. Takusaat kusanarnermik. Nujat qanoq pingaaruteqartigisarpat atisaqaraangat? Atisat pajaartut ipput uanga isumanni. Soorlu ullumikkut uanga kusanalaassariarama taava nujakka siaararpakka nalinginnaasumik imulaartaraluarput. Nalinginnaasumik ulluinnarni qileqqatittuaannarpakka. Taava kisianni immikkuullarissummik misigerusukkaangama taava nujakka iluarsaartartuuttarpakka. Taava aamma una Ulla oqaasia, nujat tillinngilaat atisat. Taanna ilumoorpoq, ja, atisaniittorujussuuvugut. Eqqaasitsissutigissavara tassa SMS-imik eqquisut aallakaatitaq naammassippat sianerfigineqarumaarput. Eqqaasitsissutigeqqilaaginnassavara SMS-ertoqarsinnaavoq 1717-imut show 4 allallugu. Tassani Inuitsimiit aamma pinnatassaqarpoq, tassa Inuitsimiit kavaajaq sunaluunniit ataaseq qinerneqarsinnaavoq. Taamatullu aallakaatitsinerput naaliivinnerani aamma taakkunani sisamani eqquisuni ataaseq 30.000-innakkumaarmat. Nipilersortugut appittussanngorput. Tornat appisilerpaallu eqqaamanngilara. Kisianni Malik Egede ulloq unnuarlu, aap. Malik Egede og aamma Piilutaq Lundblad ulloq unnuarlu appitilerpaat, takanna. Aaqqinneqarsinnaanatik, uterfigineqarsinnaanatik, utaqqiinnarluta. Ataasiuvugut qamissinnaanata. Nutsuppakki, nutsuppamma. Nutsuppakki, nutsuppamma. Nutsuppakki, nutsuppamma. Nutsuppakki, Malugisarsimassavatit assigiinngiffigut iluamillu paaseqatiginata inissiffigut. Ilaannimi isumaqatigiinnginnikkut ungasillisoortarata immitsinnut. Utoqqatserpunga piuminaakkuma nalunngilara oqaloqatigiuminaallunga ulloqartarama sununap nupinaallunga qamunga niaquma iluanut qimaallunga nuannersoq puiorlugit nuanniitsuni qalluileraangavit soorlu tappitsutit. Ilaanni assortuillutit unammillutit aaqqitassagut tamarmik uanniillutik. Marluuvugut soorlu tassannut imaanngilaq suut tamarmik ajortuassasut ingerlaqatigiippugut malillugit ujakkagut nalunngereerlugillu suusut ajoqutassagut. Nutsupakki, nutsupama. Nutsupakki, nutsupama. Nutsupakki, nutsupama. Nutsupakki, nutsupama. Inuit Quality Clothes of Greenland inuutsimik taaneqartartoq 2012-imi Hanne Christiansenimit aamma Dorthea Rødgaardimit pilersinneqarpoq. Pilersinneqarneraniilli inuitsimit tuniniakkat pisisartunit tigulluarneqarput atorluarneqarlutillu. Atisaliat silap allanngoriartorneranut silattalu sorraassinnaaneranut pinngortitamullu kusanarluinnartumut tulluarsagaapput minnerunngitsumillu nunatta inuinut tulluussagaallutik. Inuitsimit atisaliat piginnittut suleqatigiiullutik ilusilersortarpaat. Piginnittuisa oqarneqartut tassa timitta aalasinnaanissaat pingaartinneqartarpoq. Aallaqqaammulli atisat nunatsinnut tulluarsagaanissaat silap ukiumi allanngorarsinnaanerani kissassimaartitsisinnaanissaat oqorsarluarsimagaluarlutalu aalasinnaaffeqarluarnissarput pingaartitaraarput. Hanne Christiansen aamma Dorthea Rødgaard taama oqarput. Inuit Quality Clothes of Greenlandimit kavaajamik eqquerusukkuit massakkumiit SMS-ersinnaanngorputit 1717-imut allallugu Show 4. Tikilluaqqusigit Inuit Quality Clothes of Greenland. Nunatsinniippoq pisussut nukik akornatsinni inuusuttuni. Nukittorsarluni ilukkut suli oqartussaalluni siuttuulluni iluaqutaasussani siunissami akisussaaqataallutit tigusissavit. Sapernamminikuikkavit nunatta atimmagu ilusissani ingerlataqartut ilinniakkamik. Tigusipput kivinniakkamik. Takutippaa sapinngitsugut avammut nuilluta malinnittugut. Paasigatsigit sikkussaasun piialeratsigit mittussaasun nunarpummi pillugu sunniisuuvutit. Nutaraagavit tullinnguupputit. Ineriartornerup aqqutaani nassaassaqarami periarfissanik. Iseriartornerup aqqutaani nassaassaqarpoq nikeriarfissanik. Angusassaanngilaq sukataartinnani, tikitassaanngilaq sukataartinnani. Sapernamminikuikkavit nunatta atimmagu ilusissani. Tunniuppaammi siulitta, kingornutissavaat kingulitta. Paaritigumi sapanginnarnagu, ingerlavit tammalinnarnagu, nunat avataanersut tiguserusummata, pisuussutinimmi tiguserusummata, nunarpummi pillugu sunniisuuvutit, nutaraagavit tullinnguupputit. Oqartussaagami nunamini, naqqisimaneqarnani nunamini, aalajangissaaq nunamini, aqutsisuussaaq nunamini, pingajorarsuinngusuutinngeqai, tulleriisillugit uppiseqai, nunarpummi pillugu sunniisuugami, nutaraagami tullinnguukkami. Hvor var I gode? Nuann. Torrappajuk. Ja. Qanoq misigisimanarpa? Nuanneq, isiginnaarlugit nuannerujorujussuaqaaq taavalu aamma misigalugu. Tulluusimaarnarujorujussuaqaaq modeelerisagutta taavalu aamma aaqqissuussisorisagut assorujorujussuaq aaqqissuulluakkami takutitsipput. Aap. Nuann. Atisat taakkua takutitasi massakkut. Qanoq ilillusi isumassarsiarisarpisi taamatut sananissarsi? Ukiorparujorujussuit pisiniarfigiteqarnikuugatta. Ukiut 25-nngorparput marluulimmaarsinnarparput. Taava tassa tassanngaanniit aallaavigisarparput. Atisaliarisartagarinikuusarput ulloq manna tikillugu. Pisiniartartugut aallaavigalugit soorlu suut pisiniartartutta nuannarivaat, amigaatigivaat, suut tulluarivaat, suut iluarivaat, suut timitsinnut uagut kalaallit tulluuppat, taanna aallaavigalugu uagut atisaliorniarsarisarpugut. Aap. Taava taamani aalajangilerassi. Qanoq aalajangerpisi? Immitsinnut nalunngereerpisi? Siornatigut. Pisiniartarnitsitut oqarnitsitut ima ukiorpassuarni atisaarniarfigiteqaratta. Taava Danmarkimi pisiniariarteraangatta naapittarpugut taava kammagiitorujorujussuanngorsimalluta. Taava ukiut qassit qaangiummata immaqa ukiut qulit sinnerlugit qaangiummata tassa aalajangerpugut immitsinnik atisaliartalerusulluta piviusunngortissimallugulu. Suu. Ja. Soorunalimi aqqussua aamma imaannaanngikkaluarpoq kisianni tassa piviusunngorpoq. Taava aatsaannguaq pisuttut taakkua. Suunuku takugigut? Atisat assigiinngitsut. Tassa atisat asimiissutaasinnaapput, illoqarfimmiissutaasinnaapput, angerlarsimassutaasinnaapput, juullisiutaasinnaapput, perrutaasinnaapput, umiatsiassutaas-, tassa tamanut, tassami kalaallinut tamanut, imaluunniit aamma allamiuusinnaapput soorunalimi, inunnut tamanut, aalassarитtunut, aalassarluttunut, tamanut. Ja. Tassa aamma illisima. Ja, tassa. Imaattoq. Taamannak aamma ima paatsiveeruttuulaarallarpunga. Imaattoq, atisalioraangassi qanoq eqqarsaatigisarpisiuk soorlu oqarputit kikkut tamarmik atorsinnaassuaat ilaa. Aalajangertarpisigit marluullusi qalipaat sorleq pitsaanerutinnerlugu? Imaluunniit aalajangersimasumik qalipaammik? Soorunami aallaavigisarparput oqarnitsitut, pisiniartartut taakku aallaavigisorujussuusarput. Kisianni aamma suleqatigiilluta tamatta uagiinnaanngitsoq marluinnaanngilagut sulisaqarpugut aamma pikkorissorujorujussuarnik ullumikkut sulisoqalernikuuvugut siullermik marluinnaanikuuvugut. Taava tassa isummersoqatigiittarpugut. Sulisugut pingaartittarparput. Suu. Sulisugut isumassarsiorluartarpagut ila suna una qalipaat ila nikisilaalaarlugu, allanngulaalaarlugu. Taava ilaanni aamma uteqattaartilaartarpagut eqqorniarsaralugu isumarput. Imaattoq. Taava taamannak massakkut taamatut takutitsineq. Isinnukartartoq. Taamatut takutitsineq massakkut KNR-ikkut ila toqqaannarpugut. Kalaallit Nunaat tamarmik isiginnaarpoq. Qanoq misigisimanarpa tamannartaa? Tamanna aatsaat aamma isilillugu soorunami pissangasimavugut ullumikkornissaanut aammalu unnunnissaanut. Taava oqarnitsitut misigisaq nuanneqaaq. Aaqqissuussarsi nuanneq, torrak. Pissanganarsuarluni soorunalimi aamma nuannerpoq tulluusimaarnarsuarluni ilaa aamma takutitsisutsinni. Taamani isumaqatigiikkassi aallartitsiniarlusi Inuit Quality of Clothing. Qanormaa? Clothes of Greenland. Ja, Clothes of Greenland. Ja. Imaattoq, taamani isumaqatigiikkassi eqqarsarsimavisi taamannak nuannarineqartigilissatullusi Kalaallit Nunatsinni? Soorunalimi neriunnikuuvugut taamatut, kisianni aallaqqaataaniillu tupaallarujussuarnikuuvugut nuannarineqarluarnerat pillugu. Malugisinnaagatsigu nunaqqatitta piginneqataasutut misigalugit tapersersoraatigut nuannersuartarpoq, taanna tuppallernarsuarsuartarpoq. Ja. Tassa kikkut tamarmik tapersersoraatigut malunnartarami aallaqqaataaninngaanniillu aamma oqarnitsitut modellerisartakkagut aamma kalaaleqatigut tassa kusanarluinnartut modellerisarparput aamma ilaanniinnikuuvutit. Soorlu tamavitta tapersersoqatigiinnerput peqqutaalluni tassa kivitseqatiginikuuaat inuiaqatitta tamavitta. Aamma kisianni kalaaliinnaanngillat, atisassinnut nuannarinnittut. Aamma takusarpagut nunarsuarmi allami atorneqartut. Qanoq ilillusi una taamani siammarterisartasi? Tassa ima una atorneruarput soorlu nunatsinni inuit ilisarisimaneqarluartut aperisarpugut atorsinnaaneraat. Taakkulu ikiuullutik atuisarput, taava assiliinerit allallu taavalu social media atorlugu siammarterinerit atorluarniarsarisarpugut. Taava aamma eqqaasinnaavara pingaartumik naggueqatitta akitsinniittut. Nuannarilluarpaatigut, nuannarilluarpaat atisaliagut. Taavalu aamma sapinngisamik soorlu nassiussaneq ajornarpallaanngikkaangat pissarsiariniartarpaat aamma maanga tikikkaangama pisiniartuaannaavipput. Tassa aamma una peqqutaasorujorujussuuvoq webshopeqaratta. Taava nunarsuarmi suminngaanniilluunniit tassaniittuut bestiliisoqarsinnaalluni. Taamaammat siammariartuaarneq aamma maannakkut malunnartorujorujussuuvoq. Tulluusimaarnaqaaq. Tassa tulluusimaarnarsuarpoq. Taava uani aatsaannguaq takusatsinni eqqartulaassagutsigit atisat taakkua takutitagut. Ila takutitasi. Imaattoq. Sorleq ilissi nuannarinerpaavisiuk taakkunani atisanik toqqaasinnaagussiuk? Massakkut juulleriartornerani uanga una. Taava, sunaana? Ulloriarti taamatut ateqarpoq. Taava kisianni kingulliit tikittut, qarliit, soorlu asimiissutaasinnaasut imaluunniit eqqissisimaarluni tamani illuleraluni sulluni atorneqarsinnaasut saneraatigut kaasarfillit sunaluunniit manngussuussinnaallugit tasisuaarsinnaasut puallarfissallit. Ja. Juullilernerani. Taakku, ja, ima taakkua, ima iluarersuarpakka. Aap. Nuannarinerpaavakka massakkut. Ja. Illimmi? Uanga aalajangersimaffaarissumik eqqaasassaqanngilanga. Tassa takutitsisut aamma tamarmik atisatik tulluarinermik, kusanarnermik. Taava tamarmik immikkuullarissumik kusanassisoqarput. Taava. Qanoq ilillusi atissarsi nassaarinikuuisiuk taava marluullusi? Allatut ateqartussaanikuugaluarpugut kisianni taava tassa aallaqqaammut immaqa kikkut tamarmik sumilluunniit pilersitsilersi oqallisigigatsiartarpaat. Kisianni pingaartissimavarput soorunami kalaaliusisarput arlaatigut ersersinneqarnissaa aamma nunarsuarmioqatitsinnut ilisarineqarsinnaanissarput. Taamaammat aterput takuvoq Greenlandertaqartikkusukkatsigit aamma. Ja, ila, qujanaq. Immaqa aamma eqqaasinnaavarput minnerunngitsumik loogoliortorinikuusarput, loogoliortorput Nuka Godtfredsen. Taassuma torrallarujussuarnikuugamiuk loogorput. Taava imaluunniit logogut, tassa taanna ataaseq taava katiterlugu assigiinngitsunik avissaartiterlugu atortarpagut. Taanna nuannarineqarluarami aamma soorlu assilianngorlugu atoraangatsigu assorujussuaq nuannarineqartarpoq. Ilisarnarluni. Ja, ja. Qujanarujussuaq aggersinnaagassi. Assut nuannerpoq takullugu aamma atisaliassi. Qujan. Nuno, ilinnut. Yes. Studiatsinniit nuannaarpugut, qiteqataavugut. Ja. Suut maluginiarpisigit? Uanga nunatsinni arlaannik soorlu nittartagaat atorneqartorujussuuvoq assinik ikkussinermik. Amerlasoorpassuit ulluinnarsiutigivaat ingammik Facebooki Instamut assinik ikkussineq atisat suut atornerigut. Kiisami kissaatigiuaannagara iluatigut atisanik takutitsisoqassasoq. Killissamik qaangiinneruvoq. Ja. Taanna uanga. Nunatsinni atugaanngerujussuarpoq. Uparuarneqartarpoq soorlu arlaatigut ila sungiusimanngilarput sissami iluatigut atisaannaalluta. Kisianni sungiusimavoq nulittarfimmi. Kisianni assinik taamatut saqqummertoqaraangat, takutitsisunik saqqummertoqaraangat, killissamik qaangiinneruvoq. Nuannaarutigerujussuarpara. Iluatigut atisanik takutitsillutik taamatut imminut qaangerlutik sassarnerat. Sapiik. Assut nuimmat aamma soorlu qamuuna. Uu, aatsaannaq. Ila qaqutigoornermik. Ja, taanna ja. Nunatsinni. Ja, torrak. Quinannaq. Ja. Taamatullu nammineq meqqiminnik ila inuimmi allaqqavoq taanna. Kujataarmiit iliparuteq qanoq taasarpaat aamma. Avannaani. Ikiaqutit. Ikiaqutit. Aappi, inuit pisisartorpassuaqartut takusinnaasarparput. Ja. Brugseniliaratta, sumunnaratta, illoqarfinnut, nunaqarfinnukaratta. Nammineq aamma taakku oqaatigivaat pisisartoqarluarlutit. Sunaana torrallakka? Uanga ilimagivara atisat stoffiat qanoq taasarpaat annoraaminera. Aamma taamatut akuutissaqannginnami soorlu kajungeriisut. Attuumasuunngillat, silittuupput, oqortunik peqarput. Aamma una tanngassimaarnartorujussuugami nunaqqatigut tassami. Ja. Kalaallit taanna pilersitaat. Paasisinnaavakka atugaalluartorujussuusut. Taava ila uagut kalaallit aamma oqaloqatigillaqqittuusarpugut, ammasuuvugut, isummersortarpugut. Aamma uani takutitsinerminni takutippaat kalaallit nunaat qanoq ammatigisut. Ilaanuippoq qitillutik. Ja. Ila taanna kiffaanngissuseq. Ja. Paasisinnaavakka ingerlalluartut. Taavalu oqarneratut pisisartutik tusarnaarlugit suunuku amigaatigigaat, meeqqaniit utoqqarnut, saluttuniit pualasuunut, aneertut, tassami soorlu pinngortitami tassami assuutaasinnaasut siammasittorujorujussuupput. Ja. Kikkut tamarmik atorsinnaasaat. Taavalu maluginiakkakka ukua juullerpaluttut imaattoq soorlu singusiusannguit ila soorlu USA-kkunni ila ugly sweater, soorlu taamattoqartarpoq. Taamaani unique beautiful clothes soorlu. Taava qanoq kalaallisut nassuiaassanersoq soorlu. Assileqatigerusunnarsinnaapput ilaquttat inuitsikkut atisaatai atorlugit kusanangarmata. Taavalu taanna ulloriarput, nunatta ulloriaa, taanna aamma torrassuarami. Enkeltiulluni, kissalaarluni, immaqa kalaallit tamatta ilisarisinnaavarput taanna ulloriaq. Ja. Aamma torrallassimavaat taanna taavalu atisat. Singusaasinnaallutik aamma taamatut singusaasinnaallutik immaqa aamma sulilluni atorsinnaasut. Taakkua attarii uagut sapaassuarmik ulloq naallugu atorpara. Ilaqutariiulluta meeqqagut assigeeqqapput tamatta. Ila. Ja. Taakkua isumaqartorujussuupput uagutsinnut, kalaallinut. Ja. Ja. Tassa una soqutigineqarnerat tassa erserpoq. Aamma, ja, piffissamik malinnaagamik. Ja. Uanga taamatut isumaqarpunga. Soorlu aamma siammarteriniaraangamik assiliariaatsit assigiinngitsut atortarpaat. Taava kisianni suli atisaniillutik. Nunarput takutittarpaa tunuliaqutaa, ja, nunatsinni. Ja. Ila tamakkuupput aamma tiguaasartut. Pikkoriffigersuataarpaat taamatut ammasumik siammarterineq. Aamma una torraqutaagami soorlu oqarnerattuut, kalaallit piginneqataasuupput. Ila isumaqartorujussuuvoq, ja, taanna uagutsinnut. Ja. Qaqutigoorput nalunngilara aamma sapiissuseqartoqartoq, kisianni qaqutigoorput taamak nunaqqatiminnut tunniusimatigalutik anguniagaqarneq. Suunuku iluarigaat ila. Namminermiinnaanngitsoq kisianni aamma suleqatimi aamma pisiniartartuminni. Ja. Ukulu piginnittut soorlu qeqatannginnera inuppalaarnerat sulisuminut aamma soorlu Facebookikkut allakkut social mediakkut nuisarput, sulisutit qanoq aamma imaattortigineraat, qanormaa isumagitigineraat soorlu nuannersumik suleqatigiippasipput assut qiimasumik, aamma Facebookimi takunikuuara soorlu Paolo Kahliminnut, kaffisortarfimminnut iseruni. Qitillutik iserunik akeqanngitsumik kaagimiunnguatsiarpoq imaluunniit suna pinerpoq puigorpara kisianni soorlu taakku qeqatannginnerat inuppalaarnerat soorlu nuannersorujussuuvoq. Unnuk manna maaneeqatigisinnaagassi qujanarujussuaq. Nivinnguaq Egede aamma Ulla Sivertsen. Laila, tassa illit Inuit Quality of Greenlandiminngaanneersut nikorfaqatigivatit?